Vegur. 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 Umhverfi. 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 Miði. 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 Ásamt. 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 Virðast. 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 Magaverkur. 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 Sjá. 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 Finnst. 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 Listamaður. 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 Vegur. Vegur. Umhverfi. Umhverfi. Miði. Miði. Ásamt. Ásamt. Virðast. Virðast. Magaverkur. Magaverkur. Sjá. Sjá. Finnst. Finnst. Listamaður. Listamaður. Skoðunarferðir. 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 Langt. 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 Sögulega. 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 Lána. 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 Munur. Munur. Munur.
Munur. Góður. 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 Internetið. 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 Umönnun. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Póstur. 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 Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Langt. Langt. Sögulega. Sögulega. Lána. Lána. Munur. Munur. Góður. Góður. Internetið. Internetið. Umönnun. Umönnun. Nú þegar. Nú þegar. Póstur. Póstur. Skál. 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 Vegspjald. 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 Frí. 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 Skýrsla. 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 Fortíð. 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 Líka. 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 Kaka. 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 Sína. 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 Halló. Halló.
Halló. Halló. Lif. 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 Skál. Skál. Veggspjald. Veggspjald. Frí. Frí. Skýrsla. Skýrsla. Fortíð. Fortíð. Líka. Líka. Kaka. Kaka. Sína. Sína. Halló. Halló. Lif. Lif. Ótrúlegt. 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 Mála. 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 Markaður. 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 Frá. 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 Vægt. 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 Verkfræðingur. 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 Leita. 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 Veikur. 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 Ökutæki. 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 Vinna. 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 Ótrúlegt. Ótrúlegt. Mála. Mála. Markaður. Markaður. Frá. Frá. Vægt.
Vægt. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Leita. Leita. Veikur. Veikur. Ökutæki. Ökutæki. Vinna. Vinna. Skíði. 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 Heilsa. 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 Upp. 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 Leikfang. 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 Yndislegt. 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 Höfuðborg. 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 Venjulega. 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 Flýja. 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 Ná. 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 Neitt. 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 Skíði. Skíði. Heilsa. Heilsa. Upp. Upp. Leikfang. Leikfang. Yndislegt. Yndislegt. Höfuðborg. Höfuðborg. Venjulega. Venjulega. Flýja. Flýja. Ná. Ná. Neitt. Neitt. Setja. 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 Setja.
Blár. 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 Málið. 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 Framtíð. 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 Örugt. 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 Póstkort. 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 Gult. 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 Flugdreka. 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 Mistakast. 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 Samskipti. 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 Setja. Setja. Blár. Blár. Málið. Málið. Framtíð. Framtíð. Örugt. Örugt. Póstkort. Póstkort. Gult. Gult. Flugdreka. Flugdreka. Mistakast. Mistakast. Samskipti. Samskipti. Ták. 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 Tungl. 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 Skýjað. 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 Þrettón. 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 Hækkaði. Hækkaði. Hækkaði.
Hækkaði. Miða. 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 Fjarverandi. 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 Hvernig. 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 Snofi. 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 Heil. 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 Tungl. Tungl. Skýjað. Skýjað. Þrettan. Þrettan. Hækkaði. Hækkaði. Miða. Miða. Fjarverandi. Fjarverandi. Hvernig. Hvernig. Snofi. Snofi. Heil. Heil. Engin. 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 Alvöru. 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 Blokk. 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 Forseti. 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 Rafmagns. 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 Snjór. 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 Fest. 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 Dugleir. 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 Vara. Vara.
Vara. Vara. Klassískur. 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 Engin. Engin. Alvöru. Alvöru. Blokk. Blokk. Forseti. Forseti. Rafmagns. Rafmagns. Snjór. Snjór. Fest. Fest. Duglegir. Duglegir. Vara. Vara. Klassískur. Klassískur. Sólríka. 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 Hvítur. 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 Uppgötva. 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 Fótur. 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 Banka. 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 Hávaði. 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 Staðreynd. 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 Bókasafn. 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 Eigandi. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Sólríka. Sólríka. Hvítur. Hvítur. Uppgötva. Uppgötva. Fótur. Fótur. Banka.
Banka. Hávaði. Hávaði. Staðreynd. Staðreynd. Bókasafn. Bókasafn. Eigandi. Eigandi. Í kvöld. Í kvöld. Þurrt. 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 Viðskipti. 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 Betla. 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 Garður. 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 Niður. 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 Pressa. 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 Fátækur. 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 Búðareigandi. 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 Lillý. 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 Lögfræðingur. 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 Þurrt. Þurrt. Viðskipti. Viðskipti. Betla. Betla. Garður. Garður. Niður. Niður. Pressa. Pressa. Fátækur. Fátækur. Búðareigandi. Búðareigandi. Lillý. Lillý. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Hunang. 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 Hunang.
Leikstjóri. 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 Dropi. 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 Reikistjarna. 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 Skoðun. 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 Afsökun. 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 Drykkur. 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 Járnbraut. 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 Annar. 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 Ráðgáta. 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 Hunang. Hunang. Leikstjóri. Leikstjóri. Dropi. Dropi. Reikistjarna. Reikistjarna. Skoðun. Skoðun. Afsökun. Afsökun. Drykkur. Drykkur. Járnbraut. Járnbraut. Annar. Annar. Ráðgáta. Ráðgáta. Réttgirningur. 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 Rigningarlegt. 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 Hringrás. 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 Veiði. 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 Drottning. Drottning. Drottning.
Drottning. Flytja. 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 Beint. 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 Bekknum. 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 Verða. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Réttgirningur. Réttgirningur. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Hringrás. Hringrás. Veiði. Veiði. Drottning. Drottning. Flytja. Flytja. Beint. Beint. Bekknum. Bekknum. Verða. Verða. Draga frá. Draga frá. Tapa. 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 Rafræn. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Bróðir. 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 Annar. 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 Hjarta. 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 Sterkur. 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 Píanóleikari. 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 Hafa. Hafa.
Hava. Hava. Ódýr. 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 Tapa. Tapa. Rafræn. Rafræn. Benda til. Benda til. Bróðir. Bróðir. Annar. Annar. Hjarta. Hjarta. Sterkur. Sterkur. Píanuleikari. Píanuleikari. Hafa. Hafa. Ódýr. Ódýr. Gott. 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 Passa. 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 Náttúran. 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 Þein. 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 Bara. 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 Borg. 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 Planta. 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 Staða. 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 Snjókarl. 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 Síðan. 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 Gott. Gott. Passa. Passa. Náttúran. Náttúran. Þein. Þein. Bara.
Bara. Borg. Borg. Planta. Planta. Staða. Staða. Snjókarl. Snjókarl. Síðan. Síðan. Framundan. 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 Takk. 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 Meðan. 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 Hlaupandi. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Skæri. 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 Í. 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 Stoltur. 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 Miðja. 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 Skilaboð. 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 Framundan. Framundan. Takk. Takk. Meðan. Meðan. Hlaupandi. Hlaupandi. Á meðan. Á meðan. Skæri. Skæri. Í. Í. Stoltur. Stoltur. Miðja. Miðja. Skilaboð. Skilaboð. Sapp. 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 Sapp.
Móðir. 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 Stað. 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 Sjampo. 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 Ski. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Sjálfboðaliði. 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 Áfall. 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 Staður. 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 Hratt. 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 Sapp. Sapp. Móðir. Móðir. Stað. Stað. Sjampo. Sjampo. Ský. Ský. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Áfall. Áfall. Staður. Staður. Hratt. Hratt. Tengja. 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 Teiknimynd. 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 Röð. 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 Stuttermabólur. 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 Þú. Þú. Þú.
Þú. Klark. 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 Muna. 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 Tannlæknir. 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 Skordýr. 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 Grípa. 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 Tengja. Tengja. Teiknimynd. Teiknimynd. Röð. Röð. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Þú. Þú. Klark. Klark. Muna. Muna. Tannlæknir. Tannlæknir. Skordýr. Skordýr. Grípa. Grípa. Hamborgari. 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 Saman. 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 Eðli. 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 Vekkur. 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 Dagatal. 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 Kort. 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 Fljóta. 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 Fættur. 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 Fyrir. Fyrir.
Fyrir. Fyrir. Steikja. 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 Hamborgari. Hamborgari. Saman. Saman. Eðli. Eðli. Vekkur. Vekkur. Dagatal. Dagatal. Korn. Korn. Fljóta. Fljóta. Fættur. Fættur. Fyrir. Fyrir. Steikja. Steikja. Gröf. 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 Einmana. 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 Fötu. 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 Leyndarmál. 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 Rannsók. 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 Menga. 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 Sett. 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 Dreki. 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 Forrit. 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 Sápu. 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 Gröf. Gröf. Einmana. Einmana. Fötu. Fötu. Leyndarmál. Leyndarmál. Rannsók.
Rannsók. Menga. Menga. Sett. Sett. Dreki. Dreki. Forrit. Forrit. Sápu. Sápu. Sjónauki. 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 Ökumaður. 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 Himinn. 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 Bardagi. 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 Vel. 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 Ofbeldi. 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 Stundum. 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 Kallkyns. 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 Skokka. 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 Prósent. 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 Sjónauki. Sjónauki. Ökumaður. Ökumaður. Himinn. Himinn. Bardagi. Bardagi. Vel. Vel. Ofbeldi. Ofbeldi. Stundum. Stundum. Kallkyns. Kallkyns. Skokka. Skokka. Prósent. Prósent. Stór. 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 Stór.
Ástæða. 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 Fela. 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 Þjótt. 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 Bjóða. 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 Vera. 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 Til. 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 Fæða. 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 Mikilvægt. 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 Hestur. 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 Stór. Stór. Ástæða. Ástæða. Fela. Fela. Þjótt. Þjótt. Bjóða. Bjóða. Vera. Vera. Til. Til. Fæða. Fæða. Mikilvægt. Mikilvægt. Hestur. Hestur. Elda. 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 Úti. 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 Halda. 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 Íta. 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 Era. Era. Era.
Era. Nap. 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 Bolti. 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 Kina. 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 Hugrakkur. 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 Elda. Elda. Úti. Úti. Halda. Halda. Íta. Íta. Era. Era. Nap. Nap. Bolti. Bolti. Kina. Kina. Hugrakkur. Hugrakkur. Húsbóndi. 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 Pole. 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 Asia. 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 Þjónusta. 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 Tígristýr. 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 Hjálm. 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 Og. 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 Rum. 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 Leikari. Leikari.
Leikari. Leikari. Merki. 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 Húsbóndi. Húsbóndi. Pólu. Pólu. Asju. Asju. Þjónusta. Þjónusta. Tígristýr. Tígristýr. Hjálm. Hjálm. Og. Og. Rúm. Rúm. Leikari. Leikari. Merki. Merki. Allir. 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 Byggja. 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 Spurning. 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 Markmið. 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 Athuga. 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 Hermaður. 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 Borð. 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 Hreinsa. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Erfitt. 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 Allir. Allir. Byggja. Byggja. Spurning. Spurning. Markmið. Markmið. Athuga.
Athuga. Hermaður. Hermaður. Borð. Borð. Hreinsa. Hreinsa. Flýttu þér. Flýttu þér. Erfitt. Erfitt. Kjóll. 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 Töflu. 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 Banani. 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 Vísindamaður. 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 Uppáhalds. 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 Hæ. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Virkni. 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 Undarlegt. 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 Heppin. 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 Kjóll. Kjóll. Töflu. Töflu. Banani. Banani. Vísindamaður. Vísindamaður. Uppáhalds. Uppáhalds. Hæ. Hæ. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Virkni. Virkni. Undarlegt. Undarlegt. Heppin. Heppin. Hlátur. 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 Hlátur.
Hættulegt. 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 Engill. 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 Benda. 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 Kalt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Sérstakt. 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 Smáralind. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Hlýða. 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 Hlátur. Hlátur. Hættulegt. Hættulegt. Engill. Engill. Benda. Benda. Kalt. Kalt. Hér að framan. Hér að framan. Sérstakt. Sérstakt. Smáralind. Smáralind. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Hlýða. Hlýða. Brenna. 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 Vista. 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 Ráðlergja. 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 Leiðtogi. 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 Stærð. Stærð. Stærð.
Stærð. Lifun. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Myrkur. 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 Krakki. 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 Brenna. Brenna. Vista. Vista. Ráðlergja. Ráðlergja. Leiðtogi. Leiðtogi. Stærð. Stærð. Lifun. Lifun. Finna upp. Finna upp. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Myrkur. Myrkur. Krakki. Krakki. Vinsæll. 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 Súpa. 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 Dýr. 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 Hlið. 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 Eiga. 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 Hlusta. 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 Sapna. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Snjallt. Snjallt.
Snjallt. Snjallt. Gleyma. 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 Vinsæll. Vinsæll. Súpa. Súpa. Dýr. Dýr. Hlið. Hlið. Eiga. Eiga. Hlusta. Hlusta. Safna. Safna. Fara framhjá. Fara framhjá. Snjallt. Snjallt. Gleyma. Gleyma. Fullur. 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 Leika. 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 Lexia. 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 Leiklist. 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 Kalkútt. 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 Ferð. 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 Sifjaður. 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 Aún. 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 Guð. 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 Tannpína. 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 Fullur. Fullur. Leika. Leika. Lexia. Lexia. Leiklist. Leiklist. Kalkútt.
Kalkútt. Ferð. Ferð. Sifjaður. Sifjaður. Án. Án. Guð. Guð. Tannpína. Tannpína. Fyndið. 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 Klippingu. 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 Breyting. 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 Reykur. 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 Hægur. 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 Vondur. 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 Fast. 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 Æðislegt. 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 Hundur. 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 Mjúkt. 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 Fyndið. Fyndið. Klippingu. Klippingu. Breyting. Breyting. Reykur. Reykur. Hægur. Hægur. Vondur. Vondur. Fast. Fast. Æðislegt. Æðislegt. Hundur. Hundur. Mjúkt. Mjúkt. Hrista. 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 Hrista.
Sjón. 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 Senda. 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 Sár. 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 Peninga. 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 Ungfrú. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Smellur. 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 Dýrst. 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 Minnisblaði. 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 Hrista. Hrista. Sjón. Sjón. Senda. Senda. Sár. Sár. Peninga. Peninga. Ungfrú. Ungfrú. Vegna þess að. Vegna þess að. Smellur. Smellur. Dýrst. Dýrst. Minnisblaði. Minnisblaði. Heyra. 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 Endurvinna. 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 Stemma. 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 Ríkur. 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 Skaða. Skaða. Skaða.
Skaða. Nýtt. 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 Aftur. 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 Hérna. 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 Hringur. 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 Hlaupari. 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 Heyra. Heyra. Endurvinna. Endurvinna. Stemma. Stemma. Ríkur. Ríkur. Skaða. Skaða. Nýtt. Nýtt. Aftur. Aftur. Hérna. Hérna. Hringur. Hringur. Hlaupari. Hlaupari. Atburður. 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 Þörf. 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 Blæs. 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 Vinnur. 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 Flugmaður. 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 Hætt. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Aðal. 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 Sammála. Sammála.
Sammola. Sammola. Herra. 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 Atburður. Atburður. Þörf. Þörf. Blæs. Blæs. Vinnur. Vinnur. Flugmaður. Flugmaður. Hætt. Hætt. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Aðal. Aðal. Sammála. Sammála. Herra. Herra. Eyja. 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 Heiðarlegur. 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 Klárt. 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 Koma. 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 Kirkja. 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 Vinstri. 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 Vísindi. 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 Heilbrigt. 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 Framan. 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 Velkomin. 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 Eyja. Eyja. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Klárt. Klárt. Koma. Koma. Kirkja.
Kirkja. Vinstri. Vinstri. Vísindi. Vísindi. Heilbrigt. Heilbrigt. Framan. Framan. Velkomin. Velkomin. Flugvél. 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 Forritari. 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 Bardagamaður. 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 Sem. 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 Fáir. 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 Ljós. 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 Veður. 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 Nótt. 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 Ljóð. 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 Eldur. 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 Flugvél. Flugvél. Forritari. Forritari. Bardagamaður. Bardagamaður. Sem. Sem. Fáir. Fáir. Ljós. Ljós. Veður. Veður. Nótt. Nótt. Ljóð. Ljóð. Eldur. Eldur. Plast. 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 Plast.
Jörð. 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 Við. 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 Hált. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Skáp. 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 Picking. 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 Casta. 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 Kona. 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 Hiti. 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 Plast. Plast. Jörð. Jörð. Við. Við. Hált. Hált. Í burtu. Í burtu. Skáp. Skáp. Bygging. Bygging. Kasta. Kasta. Kona. Kona. Hiti. Hiti. Borga. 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 Kvísla. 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 Tré. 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 Vegabréf. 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 Rúta. Rúta. Rúta.
Rúta. Efni. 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 Þoku. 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 Leið. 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 Ég. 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 Hort. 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 Borga. Borga. Kvísla. Kvísla. Tré. Tré. Vegabréf. Vegabréf. Rúta. Rúta. Efni. Efni. Þoku. Þoku. Leið. Leið. Ég. Ég. Horn. Horn. Frægur. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Gráta. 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 Þoka. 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 Viltur. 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 Sólskin. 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 Einfalt. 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 Próf. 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 Fara. Fara.
Fara. Fara. Hoppa. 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 Frægur. Frægur. Slaka á. Slaka á. Gráta. Gráta. Þoka. Þoka. Viltur. Viltur. Sólskin. Sólskin. Einfalt. Einfalt. Próf. Próf. Fara. Fara. Hoppa. Hoppa. Skrifstofa. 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 Fljótur. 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 Lá. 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 Upplýsingar. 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 Öryggi. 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 Ferðast. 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 Veltu. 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 Hala. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Gott. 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 Skrifstofa. Skrifstofa. Fljótur. Fljótur. Lá. Lá. Upplýsingar. Upplýsingar. Öryggi.
Öryggi. Ferðast. Ferðast. Veltu. Veltu. Hala. Hala. Í gegnum. Í gegnum. Gott. Gott. Umdæmi. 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 Gerast. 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 Ennþá. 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 Hitastig. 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 Selja. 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 Máltíð. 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 Hálsi. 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 Verslun. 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 Virðingu. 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 Morgun. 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 Umdæmi. Umdæmi. Gerast. Gerast. Ennþá. Ennþá. Hitastig. Hitastig. Selja. Selja. Máltíð. Máltíð. Hálsi. Hálsi. Verslun. Verslun. Virðingu. Virðingu. Morgun. Morgun. Heppni. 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 Heppni.
Umferð. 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 Hrísgrjón. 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 Láta. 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 Brútt. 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 Dæmi. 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 Erlendum. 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 Björt. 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 Klúpurinn. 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 Trúa. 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 Heppni. Heppni. Umferð. Umferð. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Láta. Láta. Brútt. Brútt. Dæmi. Dæmi. Erlendum. Erlendum. Björt. Björt. Klúpurinn. Klúpurinn. Trúa. Trúa.